Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nga Darul Quran wal Hadith, nga daxa ke siren cu kuɲini. A do xanne nga kiɲe sire su yi silami ɲagani. A kama nga daxa kama, nta daxa kama wa kuɲini. O xaramoxonu duran xirxiran ti kuɲinda. O do ɲana da o do murne. Xaramoxonu tuwaxunu ku yella lagana barkeri yimenu dangana di. A do silamaxun do silaminu. Xirindana xalasinto benu ga xirindi dina dangani ganni a do lenki. Yella laganu kayi kamanu. I ga ra soro benu fati didi, yella lagane yampi maxa. Watunto benu gidi, yella lagani sahandi. Ho xaru benu gidi, yella lagani bannaxundi. I ga ra soro benu bandi debundi di, yella lagana xeeru do barkeri kamanu dangani, i ga ni jonkoy noxo su, i ga te noxo su. Soro benu go terinkana, a do soro benu go darsunu go sanqini, o amurna Alla maxa. Yella lagano di kamanu ɲa se tibaninŋa, norondi Firdawsi lala, na ɲa mo tirinda mo yangan xata. Yella lagano di kamanun kisi jinnan sheytaninun do hadamaren sheytaninun toranŋa gunnen do kanundi. Yella lagano di kamanun coxodu ɲa Allan kannanun dangani mankoy. Ken dangi a lono darsun joppo namura Alla maxa. Konna nan do tirinkandano, illa lagana barkuri digamu kudo su kamanten dangan. الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالة وأدى الأمانة، وجاهد في الله حق الجهاد حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارحم اللهم المؤلف والشارح. O ga baytin kanu benu di, kunu muallifa ga ri ti baytin kanu benu na koy nanti, Ahlu sunna wal jamaa, i aqida nga ni kebe kinna nanti, ho sire ma ho sirun po sire, Alla na ken ɲa komo ŋa ken peti wajibi. Yo taxura danginte ke, o to ga na ri kikilon xa gilla, muallifu nga ti, masharihu nga ti, رحمهم الله. فمثلا لو قال قائل: هل الجدب الذي يصيب الناس صلاح؟ في الحقيقة أنه غير صلاح. والله تعالى يقول: ظهر الفساد في البر والبحر، ومنه الجدب، وهو غير صلاح في حد ذاته، لكنه صلاح لغيره بدليل لعلهم يرجعون. ولهذا اختلف العلماء رحمهم الله هل يجب على الله فعل الأصلح أو لا يجب؟ وهل يجب عليه فعل الصلاح أو لا يجب؟ ونحن نقول إنه يمتنع عليه عز وجل فعل الأسوأ وفعل السيء، لأن هذا نقص، والله سبحانه منزه عن النقص، وكذلك فعل ما ليس فيه صلاح ولا سوء فهو أيضا منزه عنه، لأن مثل هذا الفعل سفه ولعب، والله تعالى منزه عن ذلك، وبذلك يبقى عندنا الصلاح والأصلح. ولكن ما ميزان الصلاح والأصلح؟ إن كان عقولنا فربما نتوهم أن الله تعالى فعل الأسوأ أو السيء، وإن كان الميزان الواقع فإنه عز وجل لا يفعل إلا الصلاح أو الأصلح، بل مقتضى الكمال أنه إذا كان الصلاح وأصلح فإنه يفعل الأصلح. Bo sigi yere na nanti, sasanu ke gelli tirindindaana ga na tirindi, ma konnaana ga na ti misali ya ga maxa nanti, yala wo, kankoronu benu ga soron kita, yala keni hosire ɲa yi ba ma hosire heti, soron na li i ni soxohonun tigi, soxonu kunu nan bugu, kammen na li nan kutiya ni kitudu honun bonondi. Yala keni xeeri ɲa yi ba ma xeeri heti? A ti haqiqa ŋa, golle ke men kalan xoten peti xeeri. Soron na i soxohonun coxo, kammen nan kutiya in bono ti ke heti, a yi meyun kalan xote ke hetin xeeri. Tin xari a ga kebe sarna, ken ɲa wa duku a ga ɲaana xeeri ŋa. Misali a ga maxa, a lemmen ŋa tunten ŋa na yi, an da kini dogotorunu ŋa, i ti watte ke na noxo ɲa di, i na noxon boxo na watte ke bugandi a sa. O ga na noxo boxoye ɲimme jaati ke hayi xeeri heti, na sere laga na noxon boxo xeeri heti. Xari, yarine a noxo ke boxoye ŋa hube sarna, ken ɲa hayi duku a ga ɲa xeeri. Bo ti ken me ɲena yere, misali a ga maxa. Kankorunu benu ga soron kita, kallu benu ga soron kita, wattu benu ga soron kita, huxaraxunu benu ga soron kita, awa darjantanŋaxu benu ga soron kita, i yun kallan xote ke me hitin xeeri, xari ga kebe sarna ken ɲa ni xeeri ŋa. Bawni Alla ti, a ti, ظهر الفساد في البر والبحر. A ti, bonondinde mbange donŋan kamma a do haŋundi, gunnendi a do kanundi, debu xorondi a do awa gundun debundi. Alla ti, i da ken ɲaŋiya, awa, kudo i ni temundi, i golli danxanto ku i yugoyi. A medi, i na sage do halle. O tanda ŋa daga ta medi, i na sage do halle. Golle ke min kalan xoten peti xeerin, xara ga hube sarni dangani, ken ga ni tubi nan cage katta lay, ken ga ɲaana sabu i ga kisina Alla yangan xatanŋa. Alla garni ken palle haraxi dangani duna xeerun do laxara xeerinŋa. Ke ya na golle ke ɲaana awa hosire. Bo a ti ke an dugu tuwanu ŋa da me soxi. Danti, yala wajibi ɲa ni Alla kamma ba, a na komo, a na hosire ma hosirun po duru duro ɲaɲa awa komon dangani ba? Ma wajibi heti. Sasanu ke, bidangumu Mu'tazila i kun diga nanti, wajibi ɲa ni Alla, Komo a na ho sire ɲa dabari komo ndangani. An ta ho bure dabarindi komo dangani. Safe mantora maxa komon kita. Xari taxura dangi togo danga roti ke sahanteti. Xari sasanu ke. O su da me hamu, o gudo bidangumu ku sunna gumu do bidangumu o su da me hamu. Nanti Allah, an ta ho bure dabarni. An ta ho bure dabarni, Allah an ta ho bure dabarni. Ho burun po buren xa an ta dabarni. O ga na ti an ta ho bure dabarni, ken wura nanti ho burun po bure an ta ken dabarni. Ken ɲi me ti Allah an ta ho dabarni hube, an ga tini nanti ke, awa, a sire heti, a bure heti. Nanta na naxani ɲa di siroyin ta di, awa, maɲantaxun ta di. Allah nta ken dabari. Bawoni golli buru ɲaŋayi ni awa lebun do naxasi ɲayi. Seren na hon xa dabari hube na hagantayi, torantayi, sange ɲani, Allah n kallankaxu sange dangani. Xari sasanu ku su ga da me mugu, peut-être yernene an ga tini nanti me bidangumu ga diga nanti wajibi ɲani Allah na ho sirun po sire ɲa dabari, ma na ho sire ɲa dabari. Bon, sunna gumun xa diga nanti Allah nta ho bure dabarini. Axa duruki xa nukunay nan boxe ti mani sabu kita. Parce que digame ke a xo su da me ŋari. Ŋa tini an dangani ayi. Nuku bucine wana nungani. Duruki xa nuku ga i nan boxe do yere ɲa bate. A halle na hiwa sarna. An ga matta xasi digame ke di sira ŋa mir nan to su amun o su na digam bane ɲi na koni. C'est vrai? O su na i na digam bane ɲa kunin xari. Be su xallen caxunten na mani kamma, miso xe na yere ɲa. Bidangun ga diga nanti, wajibi ɲani Allah na awa ho sire ɲa dabari. I kunda komo ɲa karan payi. I ti tage honu, wajibi ɲani Allah kamma, hube ga liŋi dangani, i xeeri nga kebe bani da na ken bani a dabari. Ma xeeru nun po xeerinte. Safana ho siren bana ɲaŋini komo dangani ma ho sirun po sire. Safe kunda tage honu ɲa hayi. Kunti tage honu na tage honu ɲa hayi. Hube gani ho sirun po sire nga tage honu dangani. Allah na ken bane a dabari. Sunna gumun ti, Allah na ho sire ɲa dabarini ken ni tonŋu ɲa. Xari, ho siraxu ke, ken ŋa Allah hidun tuwaxu kuna yere ɲa hayin. Allah hidun tuwaxu ŋa na koyi. Nanti hubenu ho sire ŋa, a na ken ɲa dabarini hari ken ŋa na yi, komo awa ɲunkallan xote a ga nta i xeeri ga nta di a gi mamana. O haxa hati bakka me yera. Ken du gara misalin kini bidagunga. I ti parce que a ga na yi nanti Allah nta hidun tuwaxu ɲa hayini. Mani na hana di, xo ga da misali ke be koni ta dangi teke. Sere yugo ɲa kahiri ŋa, an kara kahira xun kamma lo jahannaba. Ke kama mani na hana ke di. A na hasunta di kahira xun na hasunti kahira xun di. Bo yeri nani o ga boxe bakka me. I ti ken bire ŋa. C'est vrai, Allah nta ho bure dabarana, ho sire ɲa dabar. Nxari, ho sire ke ni kandaŋa. O di gana na haya nanti, o na komo ɲa hayini nanti komo nga kebe mulla a di ga me wuta gi ɲaxalindini. Ma Allah hidun tuwaxu ŋa na kebe koyi. Duruki xannu ko ayne nan boxe do yera batte. Bo bidangumu i kunti komo ɲa mpayini. Sunna gumun ti ayi. Allah hidun tuwaxu ŋa na ŋari nanti hubenu ho sire ŋa. Ken ɲa ni ho sire ŋa na ken ɲa dabarini. Hara gani ku hadamarimu maxa ken ga heti ho sire yi. Ma hara gani awa tagi honu nga a gi mantora gadi tagi honu ndangani a gi mamana a gi awa i toxini a gi torno. Ke xa saxanteni. Parce que a na ke ga mpaxa i ti sasa. Watu benu go kitana. Soro kallu benu ga gajaŋu benu ga ɲaŋa do me naxa. Soro benu ga kahiraxunu ga ro jahannaba. Kuyi naxa sunta ke di. Xari, a ɲaana naxa ŋa minda, xeeri ŋa minda safe, Alla hidun tuwaxu, a hikima, a ga da ɲaŋi ti hikima be. Ke ɲa ɲaana xeeri. Ke ɲi dugu fare sallallahu alaihi wasallam a ga ti nanti, a ti Alla, a ti xeeri nun cukuru karan nan ken kitte ɲa de. Xari, ho bure nta dambindi kattaŋa. Bo xaraŋo ta ti, a ti ke ɲa ndugu tuwanu ga da me soxi. Bo i ga da me soxi, nanti yala Alla wajibi ɲaana na ho siren dabari ma ho sire wajibi tana dabari. A ti bo sura me mugu, Alla ken xoni, o sura hamu anta ho bure dabarni, jakku taga ho burun po bure. Dayira anta ho dabarni me hube, ewa, ho sire ge ti ho bure ti. A tin xari sasa, problème na minda, ho sire ni maniya. Yala hadamari mun paxire ŋa na ŋari nanti kebe ni ho sire ŋa, ho sire n kempene ke ɲa ba. Ma ho sire niya, Alla, una Alla hidun tuwaxu ɲa hayini. Alla hikima, a da hidun tuwaxu ŋa na koyi, nanti kebe ni ho sire ŋa, ke ɲa ni ho sire ŋa. Xaramo ti, a ti ken bire ŋa, فإن قال قائل: إذا قلنا إنه يجب عليه فعل الأصلح أو الصلاح، ورد علينا خلق إبليس، وأنه لو سلم الناس من إبليس لكانوا في خير وكان أصلح لهم، والله تعالى قد خلقه. Bo sasano ko tin o sura me mugu o do bidangu muncu, Alla nta ho bure dabarni. Anta ho bure dabarni, a na ho sire ɲa dabarni. Yo, to ga na ke koni sasa, peut-être sere wora tini a ga heke nayi. A kun, an ta nanti Alla nta ho bure dabarni, a ho sire nduro ɲa dabar. Bo, i wa tini, ken bire ŋa Alla ga nta ho bure dabarni. Iblisu xa tagande kitaw. May na hana ke ŋa. Alla ga da Iblisu taga, a ga i na komon cugula bakka Alla, a ga komon cankundi, a gi wala kayiraxunu. Mani na hana ke ŋa. Wa tini très bien yere, an ga da ŋa drogue xanu ku ga i na mboxe, ne na mboxe do ke ay mene. Parce que bidangumu ŋa diga nanti, o na komon ɲa hayini. A do komon paxire ŋa na ŋari nanti kebe ni ho sire ŋa, ke ɲa ɲaana wajibi ŋa Alla kamma. Sunna gumun ti kundun peti no. Komon paxire ŋa na kebe ŋari ken peti. Parce que komon paxire la ŋali, nanti ho yugo ni xeeri ŋa na ɲi xeeri heti. May na ŋari nanti ho yugo ni ho burun po bure ɲa ma xawa ɲaŋini, na ɲi ken ni ho sire ɲa. Ken bire ŋa hon ciroyinda bureye, o nta xencene ti tagi honun paxire ŋa, ken na wa xana. A hillandi, o nta hayini nanti hube a ga liŋi tagi honun dangani. A sikkandi, o na a hayini, o na jongini Alla hidun tuwaxu ɲa. Alla hidun tuwaxu ŋa na ŋari nanti kebe du ho sire ŋa. Ken ɲa ɲaana ho sire ŋa. Hari a ga ni hadamarenmu ɲaxo ŋure nanti ken do ho maɲante ɲa. Po Iblisu tagayen payi yirono yerninda. Sasanu ke ti gelli sere ga na ti nanti Iblisu tagaye mani xeere na. Parce que o ga na do hadamarenmun paxiren bane, o ku haxira kantege bane. O wa tini nanti vraiment Iblisu ma ɲi gan xawa tagene. Bawoni Iblisu a na yi no o soxula bakka, awa Alla yi, yugonu ɲa kahiri ŋa, yugonu ɲa dolomina, yugonu jina, yugonu maxa cendano. O nto yimme kita maxa. A ti gelli tirindinda na ga na ti nanti, aha, Iblisu xa tagaye kita, a ga na ti nanti Alla nta ho xuro, ho bure ɲaŋini ma ho siren duro. Mani na hakke na Iblisu taganden. Soron ga ligan kisi Iblisu, soron xeeri na ke ɲa di. فالجواب على هذا الإشكال أن نقول إن خلق إبليس لا شك أنه شر، لكن وجود شر يصارع بخير هذا أصلح، لأن الناس لو كانوا على طريقة واحدة وليس هناك ما يضلهم لم يتبين الصادق من غير الصادق، لأنه ليس هناك سبيل إلى أن يكون الإنسان فاجرا. A ti, o ga ke kaman jaabini jaabi do be yi, wa ti na hanke tonŋu ɲa ni. Iblisu yun kallan xotte ke tagaye. Ken ni ho maɲante ɲa, ho sire hedi. Mantora ɲa ni. Xari, ke mantora do xeeri be ga hanqene. Safa tagandi ga hikima be ga di, hidun tuwaxu be ga di, a ga xeerunu benu sarana ke ɲa nda Iblisu tagandi ɲa xeeri. Ken palle a yi me yun kallan xotte ke xoni kitandinde xeeri tin xari. A kitandinde ke ga ɲaana sababu yi nda hubenu sara, ken ɲa ɲaana xeeri. Xo n paxa da misalen ku moxon be. I ta lemme masaxa, i ti xutu ɲaana a noxon do, o ga ma a noxon bogu nda xutu ke bugandi a kalla de. Bon, a ɲi ma xa sin bugandini, nan diga kini doxotoron ti na noxon bogo. Bon, noxo bogo i na sere noxon bogo ga na ke ɲimme bane a hayi. Sere noxo bogo e heti xeeri koy. Xari yerini ne, noxo bogo ke a ga ɲa xeeri yi, a ga hube sarana. Bon, Iblisu xa taganden da kundu ɲa. Iblisu me tagande xeeri hitin xara tagande ke ga ɲaana sababu na xeerunu benu sara, ke ɲa ɲaana xeeri ŋa. Bon, bawoni Iblisu ga n paxa tage. Alla ga nda hadamaren muncu ɲa xo malikiyanu moxo ɲa sasanu ke. Ken biren ŋa, sere tonŋundinto, soro tonŋunto, horo, mukallifinu, i kundo soro jasinto ma ɲi bakka me di, i do munafiqunu do kahirunu. Masala, misali yaxe maxa, seren ta malikiyanu ntigana nanti awa i wa sumunu. Pourquoi o ga nti tiga nanti i wa sumunu? Parce que i kun ta yigene. An ga na diga tangi kun jakini sasa nanti mashallah i wa wurondo kenco a sumunu. Non, o nti jakini ti ken ŋa, parce que i kun ta yigene. Bon, Alla galli na komon taga no su ɲa, awa xo, fare moxo sallallahu alaihi wasallama, xo malikiyanu moxo, sankondindu hontanu ŋa ni, yonki lunguntanu ŋa ni, ho hontanu ŋa ni, ken biren ŋa, komoncu o ɲi ɲaana bane, o ntaxa tunu ken di. Vraiment, jarabunun galli. Ko ɲi no ŋa na killa ga ɲi Alla xannen do Alla ɲamaru xannen ɲa walli me yonkilunŋun kamma. O ma ken tunu. A ti ke Iblisu taganden paxa ɲa ti xeeri ke yi. Alla ga da komon jarabi tayi. Nda soro tonŋunto, mumini xalasinto, ni do munafiqinun do kahirunun do kutanun do criminelunun mbugu me di. A ti, فلو لم يوجد إبليس ولا نفس أمارة بالسوء ما كان هناك طريق يمكن أن يسلكه الإنسان فيكون فاجرا حتى يعرف حسن نيته، حتى يعرف حسن نيته وسوء نيته. A tagane nanti Alla ga n paxa Iblisu taga, ama yonki buren tago di, yonki be go ɲamarinti ho buren ŋa. Ken biren ŋa, sere la ma ɲi, kille la ma ɲi kitene no ŋa ni, kille be sere nga wutu, an ga ɲaana fajiri ŋa, an ga ɲaana kutandana yi. Ken biren ŋa o ma ɲi soro ŋa ni tunu. Koni awa sere sire ŋa, a do koni sere bure ŋa. A xo masala denanu ŋa na kara. O ku hadamarenmu ra nta tunu. Ku denanu ga n bire. Ko ɲi ɲaana mukallifa ŋa yi di. Ko ɲi ɲaana tuwana ŋa. Ko ɲi ɲaana awa criminel ŋa. A ga ɲaana awa dugundiye me ŋa, Soninko ŋa ti dugundire me ɲa ni. Safa a ga nta sire dabari. O nta ken tunu. فالحكمة إذن أن يخلق إبليس، بل والأصل أن يخلق إبليس، أن يخلق إبليس. A ti ken biren ŋa, hikima ɲa ni, hidun tuwaxu ɲa na di, Alla na Iblisu taga. Bon, a ti ken ɲi me ti ho sire bane ti ho sirun po sire na Iblisun tage. لأنه لا يمكن امتحان العبد ومعرفة، لأنه لا يمكن امتحان العبد ومعرفة كونه عبدا خالصا لله أو عابدا لهواه إلا وجود إبليس والشر والنفس الأمارة بالسوء، والنفس الأمارة بالسوء. إذن هذا ليس صلاحا في نفسه ولا أصلح في نفسه ولكن لخيره. A ti ken biren ŋa, bon, ni Iblisu ga n paxa tage, a ra ma ɲi jarabi yella ma ɲi maxa hakka komon da ŋa nu kudo na tu, nanti konu komo xalasinten ŋa Alla danŋa ni, ma koni i yonkin danŋa ni komey. Ti ke ra ma ɲi tuyini a ga n paxa ɲa ti Iblisi kitaye ɲa, a do Alla ga da a wa toranu benu kitandi, kitayindi ni taga. A do yonki ɲamarindanan xore ke be go ɲamarin ti ho buren ŋa. Bo ti an ga na ku hay sasanu ke, Alla na ho burun kitandi, a do a na Iblisi taga. Na jenun do Alla kutayun do dolominun do kahiraxunu ŋa ra ŋuɲe ɲaxen kamma. An ga na yun kallan xote ke me hay xeeri xiti. Xari, hidun tuwaxu be gi kitandinde ke di ti ken ɲa wa i ɲaana xeerin ŋa. Ke ni xaramu ga da jaabi moxon be. Jaabi do nun tananu ŋa ni. وكذلك الجدب وهو متعلق بالكون. Ta ke moxo di xadi kankoro. Ken jonginten ga ti a wa kitayen ŋa. فإنه ولا شك فساد للناس وتعطل مصالح وهلاك مواش وتعطل مصالح وتعطل مصالح وهلاك، فإنه ولا شك فساد للناس وتعطل مصالح وهلاك مواش وربما هلاك أنفس أيضا. والله عز وجل يقدر الجدب، فإذا قال قائل: كيف يستقيم هذا مع قولنا إن الله لا يفعل إلا الأصلح أو صلاح؟ Ta ke moxo di, Alla, a ga kankoronu ku benu dabarini, a wa kitayen noxon di, a ti sikka su nta di ke ni bonondinde ɲa. A do komon xeerunu kun ga sikki, i ga an panene, tamiso nga halakini, a yogo wa di me yonkinun xa halakini, hadamadun ga halakini. Bon, a ti Alla na kankoronu ku lakutu kundu. Bon, ti kondana ga na ti ke xara na telenŋono ka moxo di, a wura na ra xa diga milla na me wutu ka moxo di. A ga diga nanti Alla nta a wa ho bure dabarini, a na ho sire ɲa dabarini ma ho sirun po sire. ويجاب على ذلك بأن هذا سيء من وجه وصالح من وجه. فالجدب مثلا سيء، لكن لأمر عظيم أنفع للعباد من الخصب. Bo to wa ke kamanja nanti an da ke ŋari de, Alla ga kankoronu benu dabarini, mamantoronu benu ga komon kita. Ho bure ɲani moxo yugo da, an ga na kara yugo hayi, ho bure ɲani. Xara an ga na kara yugo hayi, ho sire ɲani. Ho ke yimen kallan xoten peti xeeri. Xara ga kebe sarna, ti ken ni xeeri ɲayi. Bon, a ti Alla a ɲaana xeeri ŋa ka moxo di. Alla ga la kutunu hi xoore be dangani, komon na hanga ke ɲa di nan xoto dinanta, Alla gandi kamma texendi, ni soxo honun bugandi, ni soxo honun cirondi, ni ɲa ho xay baxi baxi ŋa. Bawoni Alla ti, ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Alla ti o da ke tu kamora, Alla ga ti nanti, bonondinden bange dongan kamma, a do hanŋu gunnen do kanun di, debu xoron do debu lemun di, ti mani sababun ŋa komon kittun ga ra kebe golli. Alla ti di temundiya, i golli buruku yugoni, a me di mina sage do halle. Bo yerine, Alla na komo, wate selle tindi komo. Mana kankoro selle tindu komoŋa ti gollu burukuy. Kudo in tubin cage kata Alla yi. Ken pasu dinanta, Alla na xeeri ke jokki, xeeri ke gujini kama i na toxi kutay ke di, i na digi duɲi jahannaba noxondi. Yerine, kantexe ke, a do kankoro ke kannan cirenne. Ma komen na ɲi criminel ɲani. Dugundire me ɲani. Ta sire dabar. A kengi ngara sire ɲa ta hutuwa. Sire kalle, jeniye, dolominne, droguminne. Bo Alla li masala na ke kama, a ga ini mobili ŋurdi na, a na accident yugo ɲa, na xodo ke xoso, a ra ntaxa gilli nan tere, mi ga na ro fo ta wuru lotindi. Xari ke ga ɲa i biranbe, ke ɲa sababu ya tubi, a tubun xalasi. A da golli buren cungar na toxono, na tirallen buren cungar na toxono, a sage kita, a di jonko i misiden ŋa. A da misiden ɲi i kahillandin ŋa. A di toxon caha awa misiden noxondi Quran do xarawna xaranŋanu bati. A ga sino hilli siki baka a da Quran na durusi. Ke kama ɲerninde. Ke ga da accident be da bara xodon ga xosi satono ka ko foto ta wurati ɲedi. Ken pasa ken dangani, a ga n toxo i Mercedes kurumbo kudi, a ga sere kallen ŋa, a ga drogu minnen ŋa, a ga dolo minnen ŋa, a ga jeniyen ŋa, a ga kahiraxun kamma, a na digi duɲi jahannaba. Boti yernine, ken da an ga na ke kaman payi. A xodo ke xose a ga fote wurlatindi kara yugoyi, ho sire hetin xari, a ga da xeerunu benu sara dangani. Ken ɲa n pasu, dina nta xodo ke ga n paxa xose. A ga n paxa sira ke dabari. Boti ken me ɲina yere. ولو بقي الناس قد بسط لهم الرزق لكان الأمر كما قال سبحانه: ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير. A ti Alla galli, a ga nda yuruwayi ɲa komon danŋa ni, na komon toxo yuruwayi di ta. Be su ga yi mulla ɲa moxon be Alla da ɲaŋi kundun ŋa. Ti Alla ga nda komon ɲa kundun ɲa, o ɲi lagarini ɲaana moxo be, xo Alla ga do xibari ken di Qur'ana di. Alla ti galli, i ga nda warjaxe ɲuruwandi komon danŋa ni su. I ɲi xenpirandan gindi ŋuɲe ɲaxen kamma. O ɲaana toɲawundanu criminel no me kallanu ɲa. Ma ɲa sire dabari. An ke nara jate laga ke. Jaman xoru benu hakkangani. I ga birene moxon be. Ti awa horaxu, an ga n poraxundi. Ho ga linga dangana nga dabar. An da linga dangani me an da hari wulle ɲaxi. An da linga dangani an na awa yugo ɲaxi. An da linga dangani an na yaxare ɲaxi. Ho ga linga dangani an di hore ɲa. Hakke ɲa nda saba. Hala, bo ken biren ŋa, ti Alla galli, a ti ga nda komo, i ga nda yuruwayi ɲa komon dangani. Komo, warjaxen di i ɲi awa xenpirandan gini ŋuɲe ɲaxen kaman xari, i wa yanqandini ti lanjiray. I na ra kutuna na yanqandi. Alla ti, i ni tuwanan xoore ɲa i ti kombon ŋa. I gundono, a di sellano, i yaxe ŋi yaxa de, i ni tuwa. Safa gara kebe ko, a tuwana ɲa xa da koni, i ni komo kutuwa de, i ga na ɲaŋi, a ga hube sarana xeerin tani. Bo ken biren ŋa, Alla na komo Iblisunun tage, wattu menu ga soron kita, kudi menu, i menun kallan xote ke hadamarenmun paqiren dangani ho sire di. Xa ra ga hube sarana ho siren ŋa. Ken ɲaŋun na hannan xora dinanta hoyinu ku kitayin balaxun ŋa. Voilà. Bon. Yeri ne do bidangumun dambe walira. Parce que wani ga do bidangumun xallen ŋa su. Safo na komo ɲa hayini, komon nganta kebe mulla ke maxa ɲaŋini, ma komon paqiren ŋa na ŋari nanti kebe hiti wo sire ke ɲa, ke ɲani. Kundun pete Alla hikima ɲani. Bo ke na a jaabi do ɲi, a jaabi do hillandi xadi. Alla toxo siru ku, toxoni yogoni widi nanti hinnanan xoore. Toxoni yogoni nanti yangan xatandanan xoore. Bo Alla toxo siru ku, fo ke maxan kutonu ɲa n bange sellan ŋa. Ma kumo an kite, Alla na kun, a na jarabinden dabari, kun na nemandinden sababun dabari, Alla ni nema. Kumo ga na kite, i na garama jigaxun do yangan xatan sababunun dabari, Alla toxo be ga ni shadidul iqabi ŋa, ken na wuri kun kamma. Bo ay go xa ni, Alla a senben da timmantaxun ɲugani, an kati hondi tayinen tagana. Bo vraiment a ga na i bidan gumu, i ga ma xube kunnu kunuyi, o ntar nora xillo kudi towa xube ni di. Xari ga na xubi di ke ta a ɲaana wajibi ŋa, sunna gumun na maxa toxo taxunu, i ga soron cankondini, a ga na xara xilladi. A ti ken biren ŋa, ومعلوم أن بقاء الناس على فسوقهم وعتوهم وضلالهم مفسدة عظيمة أعظم من مفسدة الجدب. A ti ken biren ŋa komon nan toxo i fasixaxun kamma, a di xenpiran dangiye, ndi yada, ndi xallan xotaxun, ndi sankoye. Ken ni bonondinde ho xoore ayi. Hube bonondinden ga n xoora, a ga n kasawo, a ga n maɲantaxu nan xoto, kankoro bane. فإذا جاءت مفسدة الجدب من أجل استقامة الناس على دين الله، صار وجود الجدب صلاحا عظيما. A ti ken biren kankoro ŋa na ri ken di. Kudo, soron nan kati, awa sagende katta Alla yi nan tuubi, nan xalasi Alla danŋa, nan ciga Alla dina ke kamma. Ken biren ŋa ke kankoro a ɲaana, awa xeeri ho xoore komon danŋa ni. Amma ŋa ri kankoro ŋa no kita, i ga tunon bugu nan diga xumari mure sallen dabari. A xa i na muro maxa o n tuubi, toɲandu honu benu go do me naxa o ɲampa me maxa. Wandi xallu benu go o dume naxa o ni sagandi me. Voilà. ونضرب مثلا لذلك بإنسان أراد أن يعطي شخصا 1000 درهم، لكن يعلم أنه لو أعطاه 1000 درهم لذهب يشتري بها أشياء لا تنفع يتمرد بها. لكن لو أعطاه كل يوم درهما أو منعه في بعض الأيام لكان ذلك صلاحا أو أصلح له. A ti misali wa misali wo kono. Sere ga na i sasa, a watu i ga na 1000 dirhamu kini ke misikine hulane. A haydi ga na ro batara ɲokku a di hubenu ga nta nda hana. Ma haydi ga na ro ho haramunte ya di. Ma haydi ga na kini sungurubanu ɲa i ta bane. Bon, a ga kenta, a da, a maxa dunŋe 1000 ke dirhamun kine ta bane. A da ɲa kosa ta nari, a na dirhamu bane kine. Ma a na ɲa lenki nda dirhamunu hilli kine, xumbanan ta ho kine. Bon, a ti ke kama na ke dabari, ke a ni ho sirun po sirenŋa miskine ke danŋa ni. Dinanta na 1000 ke dirhamu ŋutu na kinayi, a na digaro Alla kutayindi. لأنه في هذه الحال, ti bawni ke alhala kamma. Na tugutay ke alhala di kundu. التي لا يعطيه فيها إلا درهما. A ga da ɲa kitay, a ga nta kunu, a ga ma ɲa a wa dirhamu bane. وربما منعه في بعض الأحيان, ma watu ɲu xay xa na kaba, a nta ho kinay. إصلاحه للمعطى أحسن من إصلاح الحال الأول. Ti ke kundu, a na ɲaŋi ke ɲa moxo di, kota a na dirhamu kinay, kota nu a nta ho kinay. Ti ke a sirondinden ciren ni, a wa xaysi hu xare ke danŋa ni, nan xoto dinanta a gallina a timmanten ŋutu na kine. التي يعطيه فيها 1000 درهم ويذهب ينفقها في أشياء ليس فيها نفع أو في أشياء فيها ضرر. Bo ti ke an pasu dinanta na 1000 ke dirhamun kina na digaro hodu hube na hagante mo biga toro. أرأيت لو كان عندك صبي مريض بمرض يشفى منه بالكي فأنت تكويه. رغم أن الكي إساءة، رجاء مصلحة أعظم، رجاء مصلحة أعظم، لأن الكي لا يقتله، لكن المرض الذي أصابه ربما يقتله. ولا أظن أن أحدا من الناس يقول إنك أسأت التصرف، بل يقول أحسنت التصرف. أما لو كويته من أجل أنك رأيته يلعب في السوق، فإن هذا لا يجوز، لأنه لا يعذب بالنار، ثم إن النار هنا ليس هي السبب في إصلاحه، فقد يكوى ولا ينتهي. ولهذا جاز الكي للاستشفاء من المرض، ولم يجز الكي من أجل تعذيب الصبي ليصلي أو لئلا يلعب في السوق. Xaraŋo da misali tana koni kudo na hamundi harsa nanti, xotoyu benu do mantoro benu ga komon kita, i ga xeerunu benu sarana, ken ɲa du ko Alla gi la kutunu. Ken xa na komon xeerina ken. A ti misali maxa sere ga ɲi jarandini ɲaana, o do dogotoraxu ta développer. I ɲi jarandinde ɲaana na sere awa mbuyi. Masala, an kitte ga na kuti, kudo hore nan cigi, i na, awa, kutira ke buyi, kudo an poren cu maxa buga nga kalla. Bo ti misali, a ga ma, haga da misali gini, ti sere ga na yi, lenga tunta maxa, leminanga tunta maxa. Bo i ti watte be ga yi, fo ka ga na no mbuya, alkayu. A ga na no mbuya di, a ga na buya di. A wa saha nan xara, a ga ma ken ɲa, a wa kalla, watte ke wa kan. Bo ti yere ne, an ɲi me hay mexi lono yimbendi na dumbundi job job na lemme ke buyitay. Xari mayindu ga nga buyini yere, buyindinde ke me jatin pete hosire. Xari buyindinde ke ga a wa xeeri be sarana, ken ga ni an caha, parce que watte ke ga karniya. Buyindinde ke ga nta karni. Yere ne, ti sere suntar ni siga nga nanti, ɲugo amma hosire dabari, an ɲugo xoren xa kita nga lemme lagana na a buyadi kundu. Ti sere sunta ken kono, a suwa nga le a nan tanda hosire dabari. Bawoni an ga da dabari, buyindinde ke ga a wa a sababu be ga dugu an ga da dabari, hikima be do hidun toxo be ga da ga xeeri be sar. Ti xari ngalli, an galli an da lemme ɲi sanga na saxandi, ken ma gemanga, an ta maxa diga buguna diga sanga saxandi, bawoni saxan piti lemine dagara, a do lemina mburu na maxa ɲa dome. Aman terinka kota an da ɲi sanga na saxandi an butu. An da gari kanda, an da raga na mexen dumbundi na buya de tay. Yere ne nga soro nga njira gini. Watini, sirentire me buyini ti a wa mexe tay ti jikundi de. An na raga na, an na a katu, manna diga men xar na mexen dumbundi na buyi. Soro nga njira gini, watini an da xawyu ngolle ɲa. Bo a ti ken xa, an ga nga le xari har sariya ndi, o watini an ta tella haramunte ɲeni. Bawoni, an ta tella an na, awa, tagi ho, an ta talle ho na yangan xatandinde ɲa ti yimbe nga, a ga ma ɲa yimben tagandana ɲa. Bo yere ne nga, sariya nga njira gini, soro nga njira gini. Xari ho gana ke, sariya nda daga nda ndangani, soro nga anti gana. Bawoni ho gana ke an da dabar do jarandinde ɲa batte, a ga na habe kiɲene. Xari hillandi ke jikundinde, no, soro nga ti nan da xawyu ngolle dabari. Sirentire me buyini nan tara golli bure dabari. An na kata manna digame, sariyan xay me a ti nan da ho bure dabari. Yimben petu hoy soro nga me yangan xatana tay, soro nga me jikundi tay, yimben ni Alla na komo ɲangan xatana tay. Wa qawluhu, a ti kitabun ga ti nanti, فلم يجب عليه فعل الأصلح ولا الصلاح، إذا كان هناك فعل فيه صلاح وفعل فيه أصلح وفعل ليس فيه صلاح ولا أصلح وفعل فيه سوء وفعل فيه أسوأ، فهذه خمسة أقسام. وفعل الله عز وجل وحاشاه من ذلك سبحانه وتعالى الأسوأ، فإن ذلك في نظر المؤلف رحمه الله جائز على الله. ولكن كلام الله هذا أيضا فيه نظر ظاهر، لأن فعل الأسوأ مع إمكان الصلاح منافي للحكمة، لكن قد يخطئ الإنسان في الفهم فيظن أن الأصلح خلاف كذا، ولكن الأمر خلاف ما ظن، فيظن في هذه الحال أن الله فعل الأسوأ وليس كذلك، لكن لو كان الأسوأ حقيقة وتقديرا وتصورا فإننا نقول إن الله لا يمكن أن يفعله، لأنه مناف للحكمة، والله سبحانه وتعالى حكيم لا يمكن أن يفعل إلا ما فيه الخير، إما بذاته وإما بغيره. والحاصل أن هذه المسألة فيها نزاع طويل بين أهل السنة وأهل الاعتزال، فالمعتزلة يرون أن الله يجب عليه أن يفعل الأصلح والصلاح، وأهل السنة يقولون لا يجب، والصحيح التفصيل، وأن نقول إن الله تعالى يفعل ما كان من مقتضى كماله، ولكن الميزان في الأصلح أو عدمه ليست عقولنا كما تقول به المعتزلة، ولكن الميزان للأصلح والصلاح هو الواقع الذي يتبين به هذا الفعل الذي أجراه الله عز وجل هو الأصلح. Wala o ga digame ke na résumé, xaramoxo a wa xane nan cage sage digame ke da, a ti na digame ke doxondi ta. Ça fait bidiyan gumun do sunna gumun da me so xibare ke da. Kon bidiyan gumu Mu'tazilanu. Nanti yala wajibi ɲani Alla kamma na hosiren bane a ɲa komonda ŋani ma hosirun posire. Bidiyan gumun ti wajibi heti. Xari sasanu ke o goni su da me hamu nanti Alla nta hobure dabarni. Bon, xari sasanu ke, o na hosiren xencene ti kannanga. Komo ŋa na ke be ŋari hosiren ŋa ba. Ma Alla kamana gankaxun do a hikima ŋa na ke be koyu nanti ken ɲa ni hosiren ŋa an xawa dabarni, ken ɲa ni hosiren ŋa. Yo doroke xanu kune, boga do o sikay maxa ku o da ke koni nan dangi kita. Digame ke maxa ɲa toga toga daga nan cagena de. قال الله تعالى: قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. فكل هذه في ظاهرها فساد ومساوئ، فالعذاب من فوقنا حاصب من السماء أو من تحت أرجلنا كالزلازل والبراكين، أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض، يعني القتال والنزاع فيما بينكم، وكل هذه في ظاهرها سيئة، ولكن فيها مصلحة عظيمة، وهي أن نتوب إلى الله ونرجع إليه حتى نتقي هذه العقوبات، حتى نتقي هذه العقوبات. والنبي صلى الله عليه وسلم لما نزلت هذه الآيات: قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم، قال: أعوذ بوجهك، وفي الثانية: أو من تحت أرجلكم، قال: أعوذ بوجهك، وفي الثالثة: أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض، قال: هذه أهون أو هذا أيسر. ولهذا وقعت في الأمة الثالثة، أما الأولى والثانية فلم تقع في الأمة على سبيل العموم، وربما يوجد في أجزاء من الأرض زلازل أو ما أشبه ذلك، ولكنها ليست عامة. وبذلك يكون المؤلف رحمه الله قد وافق أهل السنة من جهة وخالف المعتزلة من جهة أخرى. فالمعتزلة يقولون إنه يجب على الله فعل الأصلح بجانب الصلاح، وفعل الصلاح بجانب الفساد، ولكننا قلنا إنه إذا كان المراد بالصلاح والفساد والأصلح ما يناط بالعقل فقول المعتزلة خطأ، وذلك لأن عقولنا تقصر عن إدراك الصلاح والفساد، فقد نظن هذا الشيء فسادا ويكون صلاحا، وقد نظنه صلاحا ويكون فسادا. وإن أرادوا بالأصلح ما تقتضيه حكمة الله عز وجل، وإن كان بالنسبة لنا سيئا، فإن هذا هو ما تقتضيه حكمة الله عز وجل، لأن الله لا يفعل شيئا يكون فسادا، والله عز وجل يقول: والله لا يحب الفساد. ولكننا نحن قد نظن هذا الشيء فسادا وهو صلاح. فخلق إبليس مثلا، يقول أهل السنة للمعتزلة إنه فساد وشر، وهو ينقض عليكم قولكم إنه يجب على الله فعل الأصلح، لأن المعتزلة يقولون يجب على الله فعل الأصلح. وأهل السنة كما قال المؤلف يقولون لا يجب، لكن سبق أن الصواب التفصيل في ذلك هو أن يقال إن خلق إبليس شر من وجه وخير من وجه آخر، فلولا خلق إبليس ما وجد الكفر ولا الفسوق ولا العصيان، ووجود الكفر والفسوق والعصيان هو مقتضى حكمة الله عز وجل الذي به تتم كلمته ويصدق وعده. قال تعالى: ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. فلو كان الناس كلهم على الصلاح فلن تتم كلمة الله بملء النار. إذن فوجود إبليس وإن كان فيه الشر والفساد ففيه مصلحة، لأن ذلك مقتضى الحكمة الذي يتم به غايات حميدة أرادها الله عز وجل. Wala, digame ke halle da kane, o ga da ku benu konu kuɲani. A ga da misalu ɲa ko inta misali banu ku benu ga a tallan bangandini, nanti bida dunkonu ga diga nanti Alla nta ho, Alla ho suru ɲa dabarde na kama wajibi nga sunna gumundi doxi nanti Iblisu tagande xeeri nta di. Bon, xaramo ga da ku be ko nanti o na wala wala na xombo ga da ko moxon be, Alla ga na hube dabari. O nta hayini to ku haxurunga nanti o na xinti to haxurunga nanti ke sire ni ma bure ni no. Parce que o ga ra ho yugo ŋa le nanti ho sire na ɲi, ken ni ho bure ɲa. O na ho yugo ŋa nanti ho bure ɲa na ɲi, ken ni ho sire ɲa. Bon, ke mire ŋa o nta xintini to ku haxuru ko. O na a xintini ti Alla hidun to a wundo Alla kamana gan ka wunga na kebe koyi. Ke ɲa ni ho sire ŋa. Wala, a ɲame. Xaro ga na diga nanti, o na o ku komo na ho siron do ho buren xence to ku a haqirenŋa. Mo nanti o na ku a hayi, hube do ku yonkilli ŋa na gemu ke ɲa ni ho sirenŋa, kundun peti. Digame ke Alla kani suni ke yi. O su xoni gema di nanti Alla a nta ho bure dabarno. Safe an ga na haru hube ŋari sella ŋa an ke maxa an ga na ŋari nanti xo mi ho bure ɲa xo Iblisu nu do awa wattun do kayiraxunu. I menun kallan xote ke huto siren xara a ga xeerunu benu sawada na xo ga da misalu benu koni kunga se ke ɲa wa duku Alla gi kitandini i ga ɲaana xeeri ŋa. Namuru Alla ma illa lagano hamdo dina. سبحانك وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.